Buruge nang wala lang kami palitikyon dala nung sahat mo ang kutongan niya marang palitikyon takas ko dibutuhan mo kaya nang doon kamu amang dangalan na batuhot yarongok kami nuay upayin na kutong ko kami uningon na malo palitikyon alay marhite dilak ni rohan namin nuay di nang kopite di manong tauduro nak itu kagacoran suhat ka marhite na posonay Munga gaya resmide na tidak nang madalo kardong akarbeo. Makikaya makamang masuk kami tuamu manggil tolong madole kamu tikirian bihami. Masanggia kuy hari makasih roha kami tidak kagunian dalam naik makam yang turukan di debata. Masanggia dilihat di bata rumah tangga berbahagia rumah tangga si turut bakat tikirian roh. Muai ke digita sa sudo. Anu ngari tikirian muai rakdo beruta pada tikirian. Lalu kau makai itu di baru nami, kapan oktora dulu terlalu. Jalan makalah sudah itu. Kalau saya tanong sekeliling hari parjolo, bagi upasasar nai manong buamu akta baru nami bere nami saluna. Kau paran yo kunagu, jadi. Nari huta nang narote nasihat karakter. Ada sebut tangok kamu lah kayak orang. Jadi soalnya ini mah abang permusik nami. Jara hari matang yang serupan di debata, sanggit diot debata, bisuk dihami dohot hai baton. Dui manang yan akon namion, nang parumain namion. Pariman si turuon, jolo yazar di suhata, nang songoni di buwan ng kanal buwan. Andiak gabion, anak namion, tutulas ton, ibas kami akan duana. Oras narihuta songoni nang nagkaratuan. Baik mamang magsobay, las badun, tukot lang ulang-ulang. Mang pasang dia tunggilat ton panggawiat parorasan dihami sa suton lubay manang dianak kon na meon bayan marihami godang mga diati
namin, saudara mahami di balian marsaudara nang di huta. Dua anak pun namin di tanah perserahan di marsuhud. Asam giat di bagasan holong di tuata, didongani na sida, tahoras na sida di pangartuan. Congoni hami akan dua na dorak nang boru nami. Baik namang kontak saudara ini, dok di dulu mah anak pun nami, dok di mahami martani, martani ade.
namin na marasa diri na pagparan yung pundago. Isang mga makta ito, doon tamak kami rin namin, sulit. Bulan namin ay sok kawiri dengan kawal muna, kaya muna, were din. Ayun. Masalas rohan namin di Tikyon, yan na tira, nakawakot. Diba, dinawakara, paso-paso ka rin masarap kayo. Tulak ko na poso doon, natulak ko na poso. Nabagas si Mr. Tuhatay, barhitin na poso. Kami itu tong na warna sirwa katrap. Alam mo tawa ng matangga, dihawog na hula namin. Nagyawa ito sila no. Ruwarang nga, berbahagia. Turak ko doon, naturak ito sila no. Rumah tangga na si Janta. Nagyawa tong sa tutulog kasiran sa tutulungan. Mga luluy. At kanarik ko, inuluna, lawas ko na ang kahumurang. Para sa hawi ang katulang matyaw ko tang hawi. Sa hawi, karawa-rawa, tulang hawi, karawa-rawa, tulang ayon. Hula-hula na yun. Bawa jawang nakawar di si. Grabe.
tiro papahar nami tu jalaro. Masa tetong lebih jaga kamu baru nami ya kamu tu lah nami. Langsung ni kamu kuda nami. Isi dua tu nami tu lah. Malah tengah bere, tidak kami do tu. Do asam dia makira senadau, maju senadu mono. Dia kapasong kontak roh dia kamu. Di burma guna kamera kecil son, pengen saruma tu kamu. Jadi akan nula di pamula. Dia batu di bona maka pangkatnya kabak pangkat. Muang pengawal rupanya kawere. Ala nunga rau roho do baru nami bere nami selalu nomor sopa kami ulah-ulah. Asarohai mana beli kamu maka bere nami do baru nami. Wada te watulah dihatawi sokas tahawi. Atau mereka kamu asahata dohi situti. Sonima apa nami na nami terlalu mendomas na nami isok kami jong-jong na itu mangguhingok perlu jumuna na isok kami keding kami berdekon malah tema sesuatu paling bahasa cara asil holong nirwana hita bari pason boy tuba ulau di letas lerong temanima di amu aneng ni nang kami dodo makasiro di berapa masyarakat ni amata di sana daina jadi kami rendison ba pada mulat kami negro kami merbebe ang na pasato pas nami tuan akrot permen nami di Tikon. Jadi badang ma nabaksi.
soni ma di hamuna hangin namin. Nama lo nami. Lalu nga saya di pasar kami songon serohani keluarga yang berbahagia di son. Ba pedawang ma godang situi las pasam ba ma tuhasatan ni. Maulate sonari ke mulu tumar. Dong asautanami isa kumeson dot alelani lekku amandu manahena Mulu tuh. perjuru sehari jumur matarok moliate tomat taribata di baloa sida merlas roha jari neulion ibulan dari ganon ima berhide-hide di nama jalo pasu-pasu padong asaripeon berenami dok merunami sebagai contoh hatai merite na pesona kami petong totong mamartami yang tomat tanah mertua di bata asang giat tok katik kina mangihu gira nasida tuan lalak tu masikor tu buat bunga-bunga gira nasida tong tuan anak tu buat boru tu takase tong dongan ni nasida sarung matua lima tutu ikon ipatama horo hami sudah kena dihuta akan tuan-tuan dengan tubuh terlebih mahami betul tatagan gira mahamu tubuh anak tubuh boru cuma kasama tok kamu mengali-ngali lima tutu asa tiyo main na tau tuba tunggu lima paridian tutulia pe hamu mangalak kamar sogut saya tusima na kota persaudian lima tutu saat suruh saat matu sampean di bawah sadarion tapasat sulang-sulang nagok tululata ada nagok tu hululata purba sama mutu horas sahab ma tupak gabean betul jadi soni mamang nama lo nami artikel son mai ada ni lek punahinan do masahuta kama jo kodang muda-mudai las baru tu kodang sukai las baru ma tu kodang parmemei ajak dia parmemei baran marmeme tominami dia nak konnamyo Tuhami pergelengom muna tong lumuwi madi anak nami do parmain nami angge matong tutulan nario majak ko badan nami majak ko dinami lumuwi anak nami do parmain nami tupaw na nama to amat na mertua di bata diakup niaka raja nami nuaing pe dialas niroh nami neng roma johami nan madda botok kamuna ngalaw pasahatto songon ai citiu-tiu madda botok kamula bay las rohamuna butima abang pada nami pamolite neng Roma imat dapat ton donga ada nami jaka tulang nami san bonanyonan pedang mah godang nau bartusi
tangan mas padung mo sus diri. Pokok nila manon, lima di na masyala, di na mamukka patong sa repion, pero nami, doon boro nami, di bagas stadion, lima di na mga lapaso-paso, siyan bagas dorong itu atay, o doon nami itu muna bere, doon tamu boro, pembanay tawo di akka ada bataki, riting di son kami hula-hula muna, sa luhuk na, setor sa tugidjang, manangyakon, asang dia tutu, tusadana arwa muna, nong dua kabisada lima di para matanggaw ni o pitong mahal mga ito tamatan na magtuwa ni bata asang kaya matutututuan na rin gabi rumatang ka na bahagia muna rumatang ka na sada tiwalas na roha itong atongan ni utawarat ng lumumi itong atongan ni tuwantay totong madohon namin tamatan ni bata asang tibu mo tutu walala tuwa skor tuwa na tuwa boro tutulo na noon gabi yanakot na kamu gabi kamu horas doon mo sa Ormatua, tulong na rin. Okay mo lang sa pero ay, doon ipadawan namin, ang natubukadyak kami, di na pa sa aton, ang kaulos suri-suri na kandyagi, bari, doon tayo moro. Asa doon tayo matutu, sa kanila tutua, asa bintang banda na rubaris, tumbun na sumarap, di dilaw yung Ormatua. Pagintay tayo namin sa luon na hula-hula muna, asi maro ay duwata. Tuwa na, napamurin is tuwa borgoro, natakas tuwa muna sa tuna sa Ormatua. Matutu, asa bangkang menahotang bestosyon niya duri. Di naman lang kang bebere kuno morok ko. Lamo luluyak ka nalang ningolo si kanupari. Sa tusi matakas, namotan ang kanahuli. Matutu, sa masulo sa tumatuwentian yung tinaras. Basta tamin doon na menami, tuwa muna. Bere namin doon, boro namin. Asi maro ay tuwata. Saat mahamutu bang abiyan, dala saat matupang horasan. Atong amang namalo nami, asa humemehami do, kilang nami yun, bamba, godang parmemeh. Sudah, ada sekali bilang. Godang mula-mulai na bang iro, godang sabay. Matu godang sabay-sabay. Tani hula-hula kita madua tay tulang horas sam hula-hula nami tongon inang hanya kagendeng mungai jalo godang sobay asahay nga do tulang marsoba tuhamu parjuru tuhamu nasa na kahula-hula nami abang namaro nami tapi abang mari kita hula-hula nami abay godang mula-mulai baik ma godang sobay sama marsoba kami hula-hula nami
sulang na basa, yak na sulang ngami. Ang marami sa hangin ito galing namin yun. Mama, gutang para may ito mo diyan siya. Ano yung pagdulungan doon, ginamutagan mo din.
na yang baru namin. Las Paruma, Tuhan Sada. Di tulang kami.